ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ 38 ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯞ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯑꯔꯣꯔꯥꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯀꯣꯗ ꯑꯣꯐ ꯀꯟꯗꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ हंदक पांथोकदौरिबा 38 सुबा लोक सभा मिखलदा मणिपुरगी गवर्नर डॉक्टर नजमा हेप्तुल्ला सगोलबट केंद्रदा भोट थादरगनी तोंगान तोंगानबा सर्विस कुंथ्रा हेन लेगदबा सिटीजन फैसिलिटेशन सेंटर ngasi मणिपुरगी चीफ मिनिस्टर एन बिरेन हौदोखरे तुंगी मिरोल की दमक खलगा महौसादा यखाई थिंगाई बपीबा लेपलेसी हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन हाइक्रे लमजिंगबा ग्रुप की लमजिंगबा डायरी प्राइवेट लिमिटेड की अनोब फैक्ट्री ngasi चीफ मिनिस्टर एन बिरेन हौदोखरे STDCM ना रेलवे लाइन प्रोजेक्ट थिंगजिनबगी खोंगजंग लाकदौरी खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर की नुमिदांगी पाउ मियंग ताबिरिबा सिंगबु बिद्यापति म्यांग लबमना तारामना ओक्चरी हौजिक पाउ संदोकना पिजरी 38 सुबा लोक सभा मिखल करंबा मतमदा पांगथोकदगे हाइना लेबाक असगी मियामना ngainarakiba adu ngasi न्यू दिल्ली दा लेबा विज्ञान भवन की पिनोरी हॉल द चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया सुनील अरोरा ना लेबाक असगी तोंगान तोंगान बे स्टेट सिंगदा पांगथोकदबा लोक सभा मिखल की मतम लाउथोखरे लोइनना ngasi निमिदांग पुंग मंगा दगी इलेक्शन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट चटनबा हौखरे स्टेट असगी ओइना सुंगसी निमिदांग लमफेल पाटा लेबा स्टेट इलेक्शन ऑफिस दा पांगथोकिबा पाउमी सिंगा उनबा अमदा चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर प्रशांत कुमार सिंहाना सीट अनी लेरिबा स्टेट असिगी इनर की मिखलना चाही असिगी अप्रैल 19 अदुगा आउटर की अप्रैल की 13 पांगथोकलगनी हाइना लाउथोखिबगा लोइनना स्टेट असिगी ओइनसु इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट चटनबा हौखिबगा लोइनना इलेक्शन गा मरी लेनबा थबक थौरमसिंग स्टेट इलेक्शन कमीशनना लौखलकपा हौरे हाइखि इलेक्शन असगी नोटिफिकेशन आउटर की ओइना मार्च 19 अदुगा इनर की ओइना मार्च 19 दा इशू तौरगनी अदुगा नॉमिनेशन की अरोइबा मतमना आउटर गिना मार्च 15 अदुगा इनर गिना मार्च 13 ओइगनी स्क्रूटिनी ना आउटर गिना मार्च 13 अदुगा इनर गिना मार्च 13 ता पांगथोकनी मिरेपसे लौथोकपगी मतमना आउटर गिना मार्च 19 अदुगा इनर गिना मार्च 19 नि आउटर की भोट थादाबा अप्रैल 13 की अयुक पुंग 3 तगी नुमिदांग वाइरम पुंग 3 फाउबा पांगथोकनी अदुगा इनर गिने अप्रैल की 19 की अयुक पुंग 3 तगी नुंगथिल की पुंग 3 फाउबा पांगथोकनी इनर अमसुंग आउटर पुन्ना सही असगी मे कुलहुमदोइदा भोट मसिंग थीगनी हाइखी of the elections the model code comes into effect immediately. In fact, the teams are already out in every district. I am getting detailed feedback from all the DEOs and the SPs. The model code enforcement has already started to happen, and we urge everybody that we should abide by the model code and make it a very free and fair election. Initial area domination, the MHA is sending about 30 companies of forces. More will come for poll, but 30 companies are coming, 6 from CRPF, 13 from BSF, 2 from Railway Protection Force, and the remaining are from the State Armed Police. So these companies are required to immediately fan out to the DCs, to the SPs, and help in area domination. Very soon, in the next week, we'll be convening a meeting with the paramilitary, army and Assam Rifles as well, seeking their cooperation in area domination in sealing the international border, so that we as a state witness a very free and fair poll. In the next couple of days, next 20 days time, the entire machinery will be activated to complete all the assured minimum facilities. The electrification of polling stations, the building of ramps, the putting up of signages, providing drinking water. It will be completed before the polls are done. We have close to 7,340 persons with disabilities. And for each of them, I have issued specific instructions to the DEOs that every PWD has to be tagged to a volunteer so that they are facilitated in the polls. नाकल अमरोमदा इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट सनबा हौखिबगा लोइनना इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की तोंगान तोंगान मफम सिंगदा पब्लिक प्लेस दा थेटलंबा इलेक्शन पोस्टर सिंग डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिस इम्फाल वेस्ट की पाउताक मतुंगिना पुलिस ने सेगाइबा हौखरे
Governor Dr. Nazma Heptola Lakliba Tarataret Suba Lok Sabha Mikhalda Sagolbel Kendra polling station 11 by flat 34 All Lambulan B the vote Tada Gadori Hiramasagi Matangda Ngasi Raz Bhavan the Pangto Kiba Paugi Mipam Amada Governor na Bharat Sangbidan Piriba vote Tadaba Yabagi Hak Mapung Phana Sizinaduna Mahaki Adhikar Adu Delhi Dagi Manipur transfer Tauduna Bot Thada Gadori Bani Ganatantra Satpa Laibak Amada Bot Thada Bagi Maru Oiba Adu Kangna Isagi Adhikar Manghaloy Davani Aikoi Kuding Magna Bot Thada Duna Isane Isagi Apa Malusing Bakan Bagi Kudong Jaba Adu Piri Bani Maram Aduna State Asagi Mapanda Lairik Tamduna Amadi Tabak Tauduna Laikraba Manipuri Kuding Magna Isagi Adhikar Adu transfer Tahunduna Bot Thada Biu Masigi Kudong Jaba Asi ECI na Yamna Laina Fangle Haiki. 5 years I'm living in Manipur. This is my home for 5 years. So I decided to get my voting right transferred to here and my name to be registered a voter in Manipur, in Imphal. I think everybody should do that because vote is a very important right, adult franchise that we have got. It was the most important thing that we always valued. The right to vote and to right to select your own candidate. Visa e-district transport certification health documentation amadi atai atopa service kuntra henba citizen facilitation center ngasi Manipur ki chief minister N Biren na north AOC da laiba second MR ki gate manakta sangakre Hangdokpaki thorum aduda wangang leduna chief minister N Biren citizen facilitation center as a single window system da service kuntra hena kudong saba phanghalagani hojiki oine Italy Thailand Estonia hairiba laibak ahum asigi visa lauba athuba matamda yahalagani Makha tarakpada laibak kuntragi mathakta visa apply tauba yahalagani masigi sumathakta district administration ki makha da laiba service kaya amasu internet ki khuthangda certification amadi documentation tauba hauragani haina mahakna makha takhi aikoina masi tauba matamda kanarakadoisi nahangai ki koi duplicacy death certificate khangde income certificate khane kari khangde masigi duplicacy kari leirma mayam se totally si control to karni once amuk changi baje masigi data mayam sina loina thinge da masida even transport ki license ki kari ge toru mayam se loina single window asida loina changa control to kadaba ada yamna nungai ba sida yam nungai ba si kari no ba khoi lakata ba si visa foreign satpagi khotpagi khoina visa ta na ba khona ba to ba kana khoina ada Delhi da kari da salaga tawa mayam se masi sidai da loina madugi hoji phawgi manung da visa service Italy Estonia Thailand ahum jigi facility hoji akhui gi sida leirani aduga another koi 30 country mu hoji gi haiba company siga koi ka yam kana ngangna ri 30 country mu sidai da tawon chi haidana adagi latest amo ekoi sidai da ekoi gi hoji ki health card ki kari gi Ayushman Bharat ki adagi kanogi ekoi gi home care gumba any kind of aikoina public na drakar laiba posting mayam se aikoi three centers se sanga kanda loina masidagi tak namaga within a short period short time certificate khangde health card khangde kari khangde loina phangba ya bhai tare Uwa thabagi hainabi laitraba amadi isingda amot akai thadaba leptrabati olakpa sahi kharagi manungda Manipurda thaknaba ising phawba leiraktabagi phibam phawba thengnaba yana leire tungi mirol gi kharaga Mahausagi khal thugaiba leplesi haina Manipur ki chief minister N Biren haikre wafamasi ngasi same secretary ta pangthokiba Manipur startup conclave round 2 ida stage ki thoramda mahakna phongdokhibani chief minister na makha taraduna mahai masing tamluraga supham nompham khangdana leiriba talented oiraba naha kaya ama masana masabu thabak pijaba khakta natana mioi kaya amasu thabak piduna small scale entrepreneur kaya ama lamdam asida mayon chongkhat lakli Manipur ki
thang asi matam sangna thintaduna leramlabasu ngasidi hiram kaya da khumang sausinba ngamle lengak asina hiram kaya da khumang sausinaba lepalaitena hotnari mahai masing ana layeng lambi shorok sotharaba amadi mimanadraba singi tengbang women empowerment economy law and order na chingba hiram kaya da achauba ahongba ama purakpa ngamle startup hairiba wakalon asi innovative idea kaya lairaba naha singda selgi mateng piduna maikhoigi haithoi singthoiraba kaya adu thabakta onthoknanaba amadi pukning thawgatnanaba lengak asina paikhalakba thaurang amani ahanba tangkaki oina entrepreneurs chahumga kunthra mari khangatuna mai pakna training pikhre ngasi anisuba tangkaki oina punna entrepreneur chaniga marifutara da sanction letter khusinaduna makhoigi damak tangkak naina thabak paikhatlagani haiki Singdasu u leiraktre akhoi tampakdasu u thadeba akhoi ki tampaki yam sathi base u thadeba akhoi aduna ising leiraktrem niko singda kanga abaniko ngasidagi chahi tarai matungda singda ising leiroi koi kaide thakani akhoi ki ground water so koi yamna makha kome sigi pose akhoi jointly effort am sange akhoi joint effort am akhoi ki sanabi dina yaroi akhoi ki sanabi ni pamlo ubai do yaroi just akhoi replace to botai pamlo udana ba akhoi mogi rehabilitate tawnana ba top schemes koi puthok patai so that upan nga kanba ngamna ba tampak da so koi macha masa da matek da community hall nga da pangsa sawi mo da jungle masa u thar kan da ekar amagi jungle ekar ani gi jungle akhoi start to mathau dare Hauzik lengang na paikhatliba thabak thorum singi matang da paladuna mahakna matam amada Manipur asi tourism da aduki matik sothana leirami tourism department dagi lakpa report amagi matung ina English singani tarani panda Manipur da lakhiba mapan lamgi foreign tourist punna lising manga ga chartered ki mathakta lakhi Imphal International Airport tasu athuba matamda cargo terminal ama nauna hangdok lagani loinana Imphal to Bangkok Mandalay direct flight athuba matamda paina balengak asina thabak paikhat lagani haina thajaba pikhi talent labor thabak suningba innovative ideas labor talent mayama mai khoi Manipur da le makhoi sida khoina kitang mateng piragadi with the help of the banks Manipur se economy aduki matik sakhut kani thabak phangdabagi leiriba samisa se khara kaje workshop koi mateng pang ngamgani na madudagi khoi startup se hujagi bani mamang da 334 nga hujik bak ai ayuk ngak cha sarubni lamjing bagi ma matam du da mamang gi da yawi crore ma khoi mangon da loan pi adui manung da 1 crore gi manung da 30 lakhs na grant ni adugi scheme su yawi khoi sai da idea gi revenue gi stage makal lady aduna aina mayam da thamjaning base we are marching ahead koi stage su jimang salabani thajabiyo foreign tourists mamang da koi sarkar lakpa dugi mamang da maximum samri sama digi henala amde but now with the support of the masses 5,700 sahi em hanta ki 18 sida lising manga ga satruk satre ki mathak la foreign tourist yo sidai da se lairiba mayam se talent laiba IST thaninga ga UPSC exam yawninga ga paisa puthokpa ngamdana yawbu ngamdana business to mayam su yawrung gane but adubo ai khoi ki generation jina sakra ju mathangi lakko generation da dimadu lehela roy Thabak ama taubada pukchel sengba accountability laina thabak tauba haibasi yamna maru oi matam amada di aikhoigi oiba pothok leiramdabana mapandagi loina pusilaktuna sizinarami adubo haujikti isagi oiba pothok puthokduna sizinaba hawrakle haina chief minister N Biren phongdokre wafamasi ngasi lilong chajing awang laikaida lamjingba dairy private limited ki anoba factory ama hangdokpagi thoramda phongdokhibani lamjingba group ki unit ama oiriba lamjingba dairy private limited hangdokpagi thoram adu CAF and PD Minister K. Syam Amadi Lamjingba Group ki Chairman Sanasam Jekina Thauram Mapu Oina Saruk Yaki Chief Minister N. Biren Factory Adu Hangdok Paga Loinana Koina Satuna Yenki
Chief Minister N. Biren haikibada matam amadadi sana thaknaba polam sing asi mapandagi pusilaktuna sizinarami masina aikhoida leizarama senpham sing mapanda loina chatkirami maduda matam amadadi state asi phibam amada leirami adubu haujikti isagi oiba pothok kaya puthoknarakle thabak tawningbana naha kaya suthoklakle lamjingba gumba yamna thauna leiba group ama tholaktuna ngasidi leibak asigi kanaba thabak kaya tawrakpa asi yamna thagatningai ni asengba sangom thakke hairabadi haujikti awaba amu oire sansu loinadre amadi sanjabungsu leisilaktre phibam asida lamjingbana miyamda aphaba sangom phangananaba hotnabasi aphaba saukhat khongthang amani asigumba Thamoi sengna thabak tawning kaya tholakpa asi lengak asina makhoiba thauna hapli thabak ama mai pakna tawge hairabadi manung mapan phauna ugadaba mawongda tawgadabani sel tum niom chumna sizinaba puksel sengba haibasi yamna tangai fade lamjingba groupna thawa yauna puksel sengna miyamgi thabak tawbo ubasi asuki matik thagatningai ni Manipur lengak na sumatam matamgi oiba pangba yabasing pangani lengak asina haugatlakliba entrepreneur singda pukning thauna haptuna mateng pangli Maruoina Human Development haibasi yamna maruoi lamjingba groupna leibaki yai phanaba thabak kaya makhatana tawba ngamba oishanu masina Manipur Sandmilon phagalhanbada achauba mateng amasu panglagani haiki lamjingba gi sin lausing ai thagale nakhoigi activities ai ure ado makha chathaba ngamba oyu government gi side gi sumna torokpa phana torokpa da matam punamakda mateng pangani Niyom da di kaina tawgunu anybody ado niyom ama laibani rules ama laibani law ama laibani ain ama laibani madugi manungda tawba yaba pangba yaba mateng ekoi sarkar matam punamakta miyam yam to lai na haijege Thauramadu da saruk yakiba KFN PD Minister K Siamna haikibada kathokpa amaga loinana lamjingba groupna sangsilakliba thabak thoram sing yamna thagatningai Oi, thabak ama tawbada mai pakna naba hotnabagi achauba thauna ama lamjingba group ta lei group asina yamna naha oiriba naha amana thawa yauna hotnaduna mai pakpa ama oirakpasi aphaba khudam amani state asiga semitlon phagal hanbada lamjingba gumba kaya leiba mathau tai unit asina sangomgi tongan tongan me variety tara mari rom puthoktuna miyamda phanganana ba honaba asi thagatningai ni haiki lamjingba group sina akoi variety 14 gumba manufacture tawdori aduga sida kana gaduri si yamna akoi tested oraba adi bera kanu sing se pi bada natana uje mapan gi sanse 2000 ne moina target tawbodo koi leita laira lawmi sing na pi raga moina sangom se collection tawba thilakpa adu hoji phobda sansani gi mathakta yoraktana adi thabak tawba haure haidana moina ingon hai aduna aina khanjaba kanda magi walaite akoi Manipur ki sel thongi phibam phagal hananaba naharol singi tabak pinanaba Manipur da phaba sinjak phangananaba onaroppa kanda honorable chief minister na lit tawbiba adi government sina matam supada thong laudna hangna thami haibado masina dum sakhi oiraba Nongmada sangom liter lising tara mangadagi kun phawba puthoknabagi pandam thamliba factory asi hangdokpagi thoram aduda lamjingba group ki staff sing dairi ki staff sing amadi lamdam adongi miyoi kyana saruk yaki lamjingba group ki chairman sanasam zeki mangangna lamjingba na miyamda aphaba sangom amadi sangomgi oiba pothok sing phanganana ba hone zabani hayengdagi hauna sangomgi production market ta phangalagani lamjingba na haudokliba dairi Factory asi White Revolution ki ahan ba khongthang ni aikoi ki product sing asi mapan lamda thadokna na ba su hotnari laibak akoi ga thangnari ba laibak yangbunda phangana na ba su hotnari group asina praja singda yai phanana ba thabak kaya tawna na ba hotna jari masida lengak nasu achauba mateng pangbiu haina mahakna makhata na phongdokhi iramdam asida pothokjaba sangom amadi magi makhan kya gi item sing se akoi outside world phoba hedi even akoina plan tawjiribasi yangbunda phoba akoigi hedi akoigi product asibu pami haidana hedi tapirap leire auduna mass production tawjaduna hariba sangomgi item asida akoina iramdam asibu present tawbu matamda yamna achauba thodang logjage loina torok kadoroba thabak khodimakta government ki side tagi ju support tawbiro thabak akoi fazana hadi pukchen sengna amati kanna honajage haibsi ma thamjaraga kongna khurmjare
Mitai Maitaibu, Scheduled Tribe List Chalhalu Haiba Dabi, the Ngarang Numidang Wairam Pungtaruk Taging a Sehing Nongyai Fauba, Satagadoriba total shutdown gi Khongjangna, Mahosagi Punchira Chauna, Akaiba Pikre, Khongjang Sing Asigi Saruk Amo Oina, Hayeng Dagi, Ziri Imphal Railway Line, Sembigi Tabak, Things in Lagani Haina, Coordination Body Scheduled Tribe Demand Committee, Maike Dagi Fondo Kre, Khongjang Asigi Saruk Amo Oina, Ngasi Ayuk Angan Bada Khwairambal Kaitel, the passenger Puba Auto Singna Purakpa, Lalonbi Singna, Tankai Duna, Kaitel Paman Kidre, Lalonbi Singna Purakliba Auto Singi Chesang, Fajin Duna Committee Office Tagi Hayang Lau Naba Kanganki, Ngasi Nungtil STG CMG, Khongjang Asibu Sogat Laduna Ima Ibel Singna Samuma Kong the Khongjang Sang Sinki, Khongjang Adu the Sarugya Kiba STG CMG member Tomba Mangangna, How Kiba Sahi Lisigani Tara Humdoi Bharat Langakna, Mitai Maitaibu, ST Lista Chalhanana Langaka Dabi Tauduna Laki, Mamanga Palamba Congress Amadi Housing Paliba BJP Langak Asida, Ayaba Gerol Aiba Cherol Kaya Pisin Kiba Lake Krabani Adubu, Matam Gilangak Sing Asina, Tausadana Lady, Lamdam Asida Lady Miamna, Committee Asina Sangsilak Khongjang Kuding Makta, Saugatuna Aikoina, Dabi Asi Panganaba Hotnaminasi, Khongjang Asigi Makatarak Oina, National Project Amo Oidiba Railway Project Hayang Daki Things in Nanaba, Committee Nawarep, Lowcre Haiki. Is the Sangi Timasina, Sangalaga Swolakpa, Adagi Magi Garigi Munba, Adoga Makoji. Akogi media kharaga loyena magi oto jingji akoina mamaiji kapa ga ST gi office ta hayamang lawana haijabani masida ju okto driver jingduna akoi sesang lobiba so lobiba lapiu aduga matungda ju sumba SD sesal lerakanda aduba karem ka thaina ba passenger puba mi homda ji tobigano aduga loina na hayeng dagi di akoina leloigi lainda thabak suriba thongmijing amadi maduga mari leinaba Jinga Akoi ST Committee gi Akoi Action Team na Salaga, Madu Lelwegi, Tabak Silepiro, Potabiro, Akoi Hijagani, Loina na, Mamangi Kange Sarkar Nazo, Akoi ST Asi, Tausabiram Drabani, Lista Chalan Baji, Masibuzuk, Kanges Pujo condemned away, Loina na, Hojik BJP Saka Pale, BJP Nazutati, Tawi Bida Loina Kolo Kandela Kadore, Masida Akoi. Miam Kai Togani, Adamase, Khongjang Handana, Akoi Tengabatai, Sarkazu Paratam Bibatai, Adu Imaibe Ladiba, Akoi Miam so, Sedun type, Sogal Bagaloina, Akoi Ningan Batagumzi, Hene and Khongjang Akan Basanji, Haina, Nasi Mediagi upon the Miam Lautoxari. Pung Contrage total shutdown, Khongjang selling a Chedak Ngasi Midang Pung Taruk Rom Taba Matamda, Imphal gi Khwairambal Kaitel the Tongan Maikai de Gilaki, Bakaitel Pambi Singna, Port Yonba Horakpada, Khwairambal Kaitel Pambi Ima Singna Su, STG Siam gi total shutdown gi Khongjang Saugat Laduna, Ima Kaitel, Ahungi Akoi Bada Kaitel Pamli Nupi Sing Tan Kaiki, Maduda Maikai Aniki Marakta Ngai Hak Muknabatoki. The Narbo Upani said listed and Bivacy. Other I quite go but safeguard am the late Moidana, Koi Mete have a proof Simut Kigane Habigi, Mi Pivadu, a quick Kudimaki Tamoy the Loin later Banate, Cinema Moidana, it says Sarkana, Miamgia Pambi Hulkanga, a quick schedule listed and Navinta, Central Government recommendation Tabiduna, Mianga Pamakanga Tabak the view have say, Koinupica Telga Humgi, my Kadis or Hizeri. Amaromda, Taubal Gitongan Tungan Mamapam Singda, total shutdown game. Khongjang Saugatuna, Miamna Lambi Tingmugi Khongjang Sangsinki, Taubal Bazar the Makai Adongi Miamna Lambi, Aduda Fan Paisinduna Se Angan Badagi Lambi Tingzinki, Taubal Kaitel Mi Kanakide, Dukan Sing Tong Lonaki. Nambol Bazar da Su Khongjang Assis Saugatuna, Miamna Lambi Tingduna, Ana Layang Amdi Dev Karma de Gilakpa Garising Natana, Atay Garising Halanki, Mapamadu the Khongjang Saugat Pada Saruk Yakiba Khongjang Loy, Amana. ST status ki dabi ga mari lainana wafam kaya amsu phongdoraki Laipapam ongbi premila laima Nambol Bazar Nambol apun bagi Maira Paibi Secretary Kajela pun bagi su Secretary Ngasi pawada Handak Sakhiba Mas ki tang ahumda Hata Kangjaibungda Reli Sapagaloina apun mamipam mapangki apun mamipam duda State Sarkana, India government da Tagadaba recommended Nadu, Tang Tarupogi Manunda, Habi Dragadi, Akoi Tang Mapandagi, Zene, Staikok Jagani, Amadi. Makataba Pau Pizza during the break Amatang Lozari. Located in the heart of Imphal city, Asian restaurant Hotel Yaifaba can even more brighten up your beautiful days.
With best sizzler platters in the city, we have separate kitchens for veg and non-veg. Also offers you with chef specials on weekends. Enjoy your happy hours with our best services. Eaton Restaurant, Hotel Yaifaba, Andrew Avenue, Imphal. For home delivery, kindly contact 9856 003956 or 9856 003957. Break ki matungda pau makata na pizari lakadori ba tarat suba lok sabha mikhal da independent mere oina mikhal thengneragani haina G molecule na fongdo kre ngasi Manipur Press Club ta pangthoki ba paugi mi pham amada molecule na makata raduna Manipur da lairi ba thabak phangdaba mioi lak nipan lairi ba supham nompham laitaba amadi nongma kangdana nupi singi mayok ta chathari ba miyot minai thengnana nabagi damak mahak mikhal asida mere oina songthorakpani asigumba tabada nungaitaba thawdo wathok kaya asna lamdam asi mangki gadra haiba mahaki wakal da fawi haiki Taratare suba Lok Sabha mikhanda G molecule sarama ahak independent mirep amoina songthok jaragani ahangna songthokado ribagi maramsi karigino hajage mikhanda songthokpagi maruoiba maramsingdi Manipurda lairiba Thaba phangdaba mioi lak Nepal Lairaba supham nompham khangdaba khangdana lairiba nupi angang singdo opi naibiba nomogi chara amatang phanglabadi khanduna kaithenda phamjariba parba unsatana kuplaba ima iben singdo opi naibiba lairaba sen matik chana tanba ngamjadraba mioi sing naraklaba matamda hidak leibang ngamdabadagi asibagi khayata Takiba, Mioshingda, Pambam Topa Mating Pangandaba. Luinana, Lamdam Sigi Nupi, Ubishingna, Masagi is at Kanzanabagina Vakta, Song Toksarakbada, Sarkagi, Mating, Amata Pangandaba, Hibasing, Si Yang Luraga, Zimol Kunsarama, Ehangna, Imam Manipur, Si Mangi Batare, Haiduna, Mikansi that Song Toksarakbani. Laibak asda polio gi laina layong laitrabasu yumthang na laibak singda polio nabgi layong kaya thengnabana ngasisu lamdam asda intensified polio immunization gi thauram pak sana pangthokna khre social welfare department gi mityeng makhada Red Cross Society Imphal West branch na sinduna thangal bazar da su sahi manga gi makhada leiba angang singda polio pithaki thauram aduga mari lainana Red Cross Society Imphal West ki chairman Dr. Koizam Arun Kantana khunai asda polio laina asimaru phangna muthatnaba amadi tinjang kaijang daba tungi mirol gi damak ngasigi polio pithakpagi thoram asi pangthokpani haiki Horiba Naron Singh Sigi Benawilamaga Pena Bangang 0 to 5 ki Gimanung Laiba Nang Sinapana Porosi ki Propsi Pizza Bani May Dina Legend the Lakanaba Apava Samazi Buamo Winamaga Adu Handaki victim Quiki Timsi let the victory over polio continue with 2 drops of life. I have Timsi Pangok Sabani. Primary Health Center Moreda ngasi Pulse Polio Immunization Program pangthokre Moreda leriba tongan ba asa workers sing amadi staff kaya na saruk yakiba thoram immunization program aduda tungda pikliba angang singda polio vaccine kapthokpa amadi hidak pithakpaga loinena More block manungda leriba tongan ba asa worker nupi kayada polio hidak sing asibu laikai ta chatuna yumgi angang singda hidak sing asibu pithakpa hawankre Social worker R.K. Rameshwar Singhagi Senthang Makhada Apunba Development Committee Youth Wing na Changangai Uchekun Youth Volunteer Organization CYUC CKYC CSWO YPC CSDO Amadi SOBO Siga Kusam Naduna Nomagi Obe Free Medical and Free Diagnostic Camp Amang ngasi Sangangai da Laiba Uchekun Youth Volunteer Organization gi office ta pangthokre ngasi gi lem na layeng bagi camp aduda gynecology ENTI amadi dental na chingba layong singda lem na changyeng tawgi khudong chabasu phanganki Kogi committees na nongmogi oiba akogi health care masi sinjabani hariba health care masi da kogi department manga akogi samna habda ga akogi gynecology medicine ENTI adagi kogi dental akogi C koi
ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ R.K. ꯔꯥꯃꯦꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯝꯞꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯗ ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯗ ꯇꯧꯖꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯀꯦꯝꯞ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯉꯥꯡꯉꯩꯕꯨ ꯆꯤꯀꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯞꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯖꯔꯕꯗ R.K. ꯔꯥꯃꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯊꯥꯡꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯆꯉꯥꯡꯉꯩꯕꯨ ꯆꯤꯀꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯗ ꯇꯧꯖꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤ ꯃꯤ 200ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣই ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤकिꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ 4ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯐꯥꯂꯣꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯗ꯭ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ताना ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕु ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ M ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ड्रग्स चाब इचिलेनाउसना आंगांसिंगसी फारगा लालोनबगी फिबम अमदा अखोइना उबंगमे हाइतारे मदुना मोरेदा लैरिबा ममा मपासिंगना आंगांसिंगकिदि सेक्शन थांग लोखटपोइना आंगांसिंगसी चथोक्तनबा ममा तौना मिकुप नामसिंगना सेनबियु आंगां फाबा टीम अमा थोरे हाइबजे ngasiगी थेंगनरिबा घटनाजन अदमक ताइ हाइतारे अदुना सिबागुम्बा थेंगनाउबदगी आंगांसिंगजी कनबंगमनि नतबा तादे आंगां मरिगी पुंसिसे सोइदनमकी मांगनि हाइबा पोसे अखोइगी एमसेमी साइडगी थमजगे अदुन मियामदा नुंसिबिदना आंगां चेक्सिनना मतम खरदी अखोइ चेक्सिन थांग लखटपोइना मोरे पुम्मदा अखोइ मेसेज पिनिंगे चेक्सिन थांग लखटमिनसी For Government Aided College Teachers Association na ngasigi lengakta dabi kya tanduna changsilakhiba sara henbiki khongjang adu Chief Minister amadi Education Minister na thajaba pibadigi matam kharagi oina handokre Association gi convener S Chandra Kumar na ngasi nungthil Chief Minister Banglodesh Association gi mihut singa unaduna wari sanaraba matungda Chief Minister amadi Education Minister na athoba matam gi manungda taliba dabi adu lengakna khanaduna thabak tu onthok lagani haibagi thajaba pirakpadagi khongjang matam kharagi oina handokpani haiki Komla Thabi amasung More College More Police Mari Asibu Manipur Sarkar ki cabinet na tang taret ki cabinet ki mifam da khana biduna haiba adu College Mari asi election loibaga tawigani haiduna thamgiba warep da College Mari gi convener ama oina isama amadi college asigi mihut singna pen da badigi ikoina chathajarakpa agitation kutang sarai henba amadi isama sidi phawok sarai henjar pui khongjang tang tare tegi sangselakpa adu ngasi honorable CM amadi honorable EM ga honorable CM gi bangloda akogi mihut singa unaraba matungda यासन्नबा अमा पोरकपदगी ऑनरेबल सीएम अमसुंग ईएम ना हारिबा कंडीशन इलेक्शन की औरब कंडक्ट की मतुंगिना थौबाल डिस्ट्रिक्ट की खांगापो केंद्र की मनुंग चनबा वांगबल ग्राम पंचायत ना कोनबा उयाल वाटर सप्लाई स्कीम द डिस्ट्रिक्ट असिगी अंगा अहानबा पुंग कुनमरी इसिंग पीबो वाटर सप्लाई स्कीम अमा ओइरे हाइना इंग लिसिंग अनि 18 जनवरी की तांग 30 डिपार्टमेंट ना लाथोखरबा मतुंग था अमा हेलकलबा फावबदा मियाम दा चांग नाइना इसिंग पीबा ngamdre हाइरी खुंजा सिंगा लोइना वाटर सप्लाई स्कीम असिगी फिबम येंगलोरबा मतुंग निंगथोंबम
Surjamangolna paumi-singda phongdorakpada Thoubal districta ahanba oina water supply scheme asina miyamda pung kunmari ising piba water supply scheme ama oire haina lauthokpiram leba adu haujikti khunja sing penakhidre ising ge source ningthina leitana karamna pung kunmari ising phanghanba ngamlagani haina lauthoklamlibano haina khunja singna hangnarakli miyamda ising piriba scheme asigi water body oiriba pukhri adu kangsilakle chatliba sayol asigi manungdadi pukhri adu ising leiriklaroi pukhri adugi ising kangkhrabadi ising lawpham leitaba maramna Makhatana water supply scheme asina miyamda ising piba ngamlaroidra haibagi mipaiba faunare haujiksu scheme asina ward number 3 da amukta da ising piba ngamdabana taran naina piduna leiri maram aduna ising khara phangjariba asisu phanglaroidra haibagi wang hangnarakli mahakna makhatana Thoubal district ta ahanbu oina miyamda pung kunmari ising pigani haina lauthokpiram laba uyal water supply scheme asina miyamda pung kunmari ising piba ngamlaktriba amadi kadaidagi ising laugani haiba khanadana amasung water body asigi phibam yengdana pung kunmari ising piba scheme ama oire haina lauthokluba adu department gi mari leinaba official sing amadi ikai khumnariba chief minister na miyeng sangbinaba pukning chingsilakli panbayabadi uyal water supply scheme asina uyal amasung wangbal gi apunba yumthong lisingani ga sanga romda ising piribani hairi ningsingbayabadi khangabo kendra gi MLA O Suraj Kumar wangbal gram panchayat ki pradhan Heights Manichandra amadi PH ED Manipurgi Additional Chief Engineer Rural L Swamikanta Thoubal PHE Division EEK SH Tombi amasung Division Asimaki Assistant Engineer TI Sarat yauna haukiba January gi tang kuntra lisingani taramapanda uyal makhala kaida leiba panchayat garda Belas Water and Sanitation Committee uyal water supply scheme na silaga pangthokiba thoram amada scheme asina pungkun mari ising piba hauri haina lauthokibani Thoubal district ki Yairipok ke kruda laiba Gwarok Mahadeva Nongpok Tarangda Sariba Khubam gi stair rooftop sab gi thabak loisinduna Yairipok Nagar Panchayat ki hanigi councillor Longjam Ibobi amadi donate tawbirakpa Konjengbam Inauto nangasi sangaduna miyam da khusin nakre thoram aduda ke kru Ideal Progressive Committee gi president Longjam Ibo Chaubi Singha Yairipok Nagar Panchayat ki hanigi councillor Longjam Ibobi amadi stair rooftop adu Katpirakpa Konjengbam Inauton amadi Loinabi Konjengbam Ongbi Sangita Devi na Atoibe Mitunglen oina dais the firm ki put marfudara rom sangba amadi pit nifu rom park ba istiargi mathak kuptuna sinabi kiba nambol lemapokpam awang laikai degi special contractor Konjengbam Inauton amasung Loinabi Sangita na phongdok khibada makoina thauni zabada laifam khubam asina chanbiduna makoigi Apamba aningba kaya tungan ki bikiba amadi makoina Gwaroki laifam khubam asida thousand biba lakpada miyamna thengnarakiba khudong chadaba kaya adu kharada oiraba sukokna na bangasi miyamda sinariba rooftop asi kachabani masida khulgi committee amadi laikai miyamna makoigi wari tabiduna harau na mateng pangbirakpa amasung marup mapang imung manung kaya na mateng pangbirakpa busu thagatpa phongdokhi Haukiba Marski tang taruk nungthilgi pung amai helakpada usoi pukpi thararo rok chingda lamlai chakpagi thodokta laikhidraba khulakpam Abdul Rasid ki macha MD Imtihas sahi taramanga amadi Momina chahi taramathoigi imung manungda Masawara WhatsApp group ki members in the cell oina lupa lising puntaret mateng pangkhre ngasi cell gi tengbang khusin nabagi thorum aduda group adugi active member Patu Yumkhai Bamna sarkar gi maikai dagi su awaba mayok nariba imung asida mateng pangbiu haiki Lilong Police Station ki Inspector O Azit na luchingba police kangbu amana chingkum dagi nupi manga yungau liter sahunga yangkai ga konana fagat kre miyoi sing adu fagat laba potlam sing adu ga konana makha taba ain gi oiba thabak sing lakhot na ba excise department ta sinakre Guwahati the base tawbo organization Anuprerona Manipurgi Nupi entrepreneur Ketrimayum Bedimani Devi Amadi Michele Salambo Best Northeast Women Entrepreneur Lisingani Taramapangi Mana Piduna Ikai Kumnaba Fongdokre Mana Asi Asamgi Guwahati the Pangthokiba International Women's Day Lisingani Taramapangi Thoram the Kusinara Kibani Laibak Amadi Kunai Sakwatnabada Chahi Tara Hena Hotna Raklebi Ketrimayum Bedimani Devi Amadi Michele Salam Awang Nongpok State Singi Nupi Entrepreneur Singi Maraktagi Khalakibani Bedmani Imphal da Leiba
Bedam Agro Enterprises ki promoter ama oina hauzik miyamgi thaugai puri enterprises asi maru oina food processing da yumpham oiba company amani amaromda Michele Sweet Temptation gi promoter amani Sweet Temptation maru oina yengbada yamna phajaba makhal ki tongan ba cake amadi atai bakery gi pothok sing puthokpa company amani thoram adugi warol da Anuprerana gi General Secretary Deep Bijoy Saikiana organization asina makoina lam asida thoidok hendokna hotnaduna mai pakna sakhat lamjelda chauna saruk yabage damak mana asipiduna ikai khumna baga loinana makhoi gi pukning thogatpani haiki Bharat ki mahut siliba lamdam asika sanaroi Mairaba Luang Germany gi Berlin de chathariba German Open Junior Grand Prix International listing ani tara mapan ki quarter final changbangam kre malem gi taruk suba amadi tara suba ranked laiba opponent sing maithiba piraba matung maha quarter final sangkhibani Amuka hana break amatanga lauzari Lamjingba Jewelry na adom-gidamak khwaidagi asengba sana khwaidagi ahongba sana asamalda fanghanjari aikhoigi service singdi inat ki oiba design sing ready made ta fanghanjari singnaningai oidraba asengba sana khaktamak pizari manung matam sana order delivery sing pizari sana asamal khwaidagi nemna lauzari nomaizing numitsu adomgi service ta leizari Ngasimak Lengsin Birau, Lamjingba Jewelry Private Limited, DM College Road, opposite Memsi Mall, Thangmaiban, Imphal West. Email lamjingbaJewelry@gmail.com. Website www.lamjingbagoldbank.com. Contact us at 764293445 and 940-299-2391. Lamjingba Jewelry. Good quality is our priority. Matungka taram nokchari amadi pau makhata na pizari laibak amagi yumthang nabana phalak traba matamda security force ki khudong yamna chawi haina CISF fu Prime Minister na thagatpa phongdokre Ghaziabad ta yankhai suba rising day thoram da wangang laduna Prime Minister na yumthang naba laibak na lan mayuk naba ngamlaktaba matamda laibak aduda aronba thabak thoram kayada mapandagi insilaktuna Chiraba tanja kayada laibak amagi security amasung laingakta yamna aruba ama oihalli haiki Sikimda parliamentary mikhal amasung assembly mikhal laktringai manguina na achauba rajniti gi ahongba ama lakpa oina BJP ne Sikkim Krantikari Morcha SKM ga loinana mikhal mamangi alliance semgat lagani haina lauthokre SKM gi president PS Goloi amasung mahaki team ga tongan ba apunba mifam anirak pangthokraba matungda mahaki wafam asi BJP National Secretary amasung North East in charge su oiriba Ram Madhavna New Delhi da lauthokhibani adumoinamak SKM na di Sikkim gi panduna lairiba dabi sing pigani haibagi chapchaba phirep ama Modi government na Pidri Phaubadi Alliance ki wafam asi haujik phawgi oina di official oina laikhai tadri International Terror da Finance Toba Yengsiliba Financial Action Task Force ta Pakistan ki Finance Minister ne India bo Asia Pacific Joint Group ki co-chair gi famdagi lauthokna na ba haijakre hairi Hauzik Grey List ta chaliba Pakistan na Paris ta based toba FATE gi niyom gi matung ina anti money laundering amasung lalholup sing da sel thadabada laibak sing gi list marakta yaudana ba tha kharagi mamang da hotnaduna laikhibani India gi Financial Intelligence Unit FIU gi Director General na Joint Group asigi co-chair oiri laibak asigi Yanadaba asi ikang khangnaraba wafamni handakta Pakistan ge airspace lansinduna mafam aduda bom thadakhiba thongna India ge tamthiba adu uthokpani February ge 19 da pangthokhiba ICGR gi meeting da laibak asi blacklist tawba amasung India na Pakistan bu malem dagi muthatna naba hotna naba amadi joint group ki co-chair oibana peer review da ayat papigani haiki Ngasi nungtil phongkhiba pause singi maroiba pausing amuktang puna yangminasi
Kanglaipak ki Maira Chief Minister na Startup Manipur gi makhada khangalaba entrepreneur singda sanction letter khusinakre sahi khudingi khusa hairaba singda thabak pinaba lupa crore kuntra khaktuna lairi Chief Minister STDCM gi pung kuntra gi general strike na miyam gi punsida yamna chauna akaiba pikre Chief Minister na lamjingba dairy private limited amadi citizen facilitation center hangdokre ithai damna karang ithat ki miyam gi punsida awaba mayokna halle Pauzel STDC gi khongjang kansilakli hayengdagi railway project thingzillagani police personnel ama chingnaningai oiba mawongda thauri yanduna siramle suba nomba tandravadi chawkhatpa purakpa ngamgani sagolban kendra chawkhatnaba hotnabada amatta oiba thodang lominasi RK Imo Manaba Pungkuntra gi general strike na mahausagi punsida akaiba thoghalle Chief Minister na Startup Manipur gi sanction letter sing khusinakre Uyal water supply scheme na pungkunmari ising piba ngamdre Chief Minister na lamjingba dairy hogdokre Aroibada maroiba pau mukhana pizari Tarataret Suba Lok Sabha Mikhal gi matam ngasi Sip Election Commission of India Sunil Arora na lauthokre Election Model Code of Conduct chatnaba hokre Handak pangthokadori ba Tarataret Suba Lok Sabha Mikhal da Manipur gi Governor Dr. Nazma Heptullah Sagolban Kendra da vote thadaragani Tongan ba service kuntra hena laigadaba citizen facilitation center ngasi Manipur gi Chief Minister N Biren hogdokre Tungi mirol gi damak khalaga mahusada yekhai thingai ba pi ba leplesi haina Chief Minister N Biren haikre Lamjingba Group ki Lamjingba Dairy Private Limited ki anobo factory ngasi Chief Minister N Biren hangdokre Amadi STDCM gitna railway line project thingzin bagi khongjang lakadauri Ngasigidi Times of Manipur na pizza ba numidangi pau matang sa loisinjare mityang tabiri ba punamapu amuka hana khurumjari